koj saib, yog los saib ib loob lauj tus nyuj loj na, tus no yog tus nyuj nrau nrau na. Nej tsis pom tus no nyiam nyiam nrau zog. Tus ob tug puag ta daim xub thawj ntawd yog tus me xwb. Lawv nyiam nyuj mas. Nyuj coob no li. Coob no tej nas nyuj sib nraus tiag tiag na. Neeg nyuj sib nraus cov no, tej hluas no cas nyuj coob no tiag. Cas yus twb hluas thiab na. Twb hluas thiab, yog tsis muaj li. Tus no kuj ti ib yam li nrab xwm tus nyuam qhuav yuav na yom. Tej zaum yuav loj dua. Ub, tus no loj. Nej muaj tib co nyuj loj loj xwb yog cas. Ub, nyuj kuj zoo tiag na. Koj nyuj, cov nyuj hauv tsev coob heev. Pem tshav ne tsis muaj cov ntsuag mos no. Kub puas ntev? Soob Teev Thoj tus ntshe ib yam no yom, tab sis tus no kub yuav raws zog. Koj hais qhov loj sib luag, tej zaum yuav nchav dua. Loj siab tas zog. Siab tiag, nyuj no cuag tus twm. Tsis tau yog phaj nyuj zoo nrau lawm zoo nkaus. Nyuam qhuav pib zoo pub xwb. 40 xyoo, 40 xyoo tas no hlob tus nram koj. Ob tug no ces luaj yam nkaus lawm. Nyuj mas loj tiag, rub ces nrau, rub ces nrau tsis sib haum li. Loj tiag. Nyiam tiag los nug tau na, yog nyuj coob heev na. Los pab wb tuaj taij, tuaj pab wb saib. Pab wb saib na, pab wb saib. Nyiam tiag los peb tuaj taij. Koj puas yog hom peb yuav muab npias haus ces loom lug na? Peb cov no mas yog muaj siab tiag tsis tas haus tiag, tham nqi haum thiab tsis muaj li. Tso dag xwb. Yus saib xab thas nab kas ne, mus yuav nyuj no ces nyuj kim los yus paub hais tias nyuj yeej txawj los thiaj mus kim. Tus luag muag 12 lab rau koj nyuj kub zoo li zoo los koj, yus yeej kheev xav hauv yus lub siab na yom. Kuv yuav los ces kuv yuav 12 lab ces luaj koj na, thaum kuv yuav luaj tus koj. Kub zoo tas zog na. Tsis raws li tej neeg nyiam nyuj. Tus no tej zaum tawg loj ib yam koj tus daj thaum no yom. Nej tau tib cov nyuj loj xwb cas tsis muaj cov nrog nej tso nrau li as. Ntshaw nej twj ywm li. Me lawv thab, lawv tso heev, cab cov loj loj mus los lawv tsis kam thab tso nrau li. Cov tej tug kub zoo mus tuav lawv tsis muaj tej tug hais koj tias kom tso nrau li. Cov kub zoo koj mas lawv xaiv muaj ntsis nyuj os. Tab sis thwb no ces yog ntau ntau nyuj ces yeej tsis xaiv nyuj nrau li. Yus tus tais los yus tsis tshua chim. Tseem txawj los yeej tso li. Kub zoo dhau, nyuj loj. Koj tus no kub mas tso plhuav tso siab lug li. Tso siab lug tsam raug nws los tsuas nrau nws tsis txawj nws. Yus tsis tu siab. Nyuj no ces nyuj muab xum lawm. Tsis yog nyuj kub ntag, yus yuav muaj qhov tij nyuj muab xum lawm cov no. Tso plhuav kaj siab lug tso ntag. Cov phooj ywg, nej cov nyiam nyiam nyuj ib txwm hu rau kuv na, cov nyuj loj cov no na. Hnub no kuv tuaj saib kiag cov coj nej saib cov nyuj loj loj na. Saib kiag cov nyuj loj loj lawm, cov no cov loj loj cov nyuj na, cov nyuj. Ntu no ces koj tshuav ob tug loj no nrau xwb. Koj mas muaj nyuj coob los. Dua kiag ib co ces ho cab kiag ib co los thiab mas koj tau nyuj coob heev koj. Li koj thiaj li tsis poob peev rau yus mus yuav cov nyuj loj thiab. Yuav cov loj kuv poob peev ob peb tug no kuv thiaj li tsis yuav. Los yog cov muaj, cov me thaum me nais kawg kis zog no lawm, yog ib tug no mam nto. Los yus ho tsis tshua poob ntau. Cov niag me ces yus yuav ces yus yuav thaum me cov kis kis zog los loj tuaj ces tsis nrau li tab laj laib lawm. Koj yuav cov loj loj yam no mus nrau kiag, yog tias nrau kiag, yog tsis nrau ces yus kuj tsis poob peev no na. Kuv poob ob tug peb tug yuav luaj yuav, los yog nyuj xam vam los lawv pub zoo dhau yus coj txog yus tsis muaj hoob pub txhua pub. Tus es thaum kuv txiv wb tuaj taij taij ntawd koj muag cas na? Muag 17 los? Tus ntawd mas nyuj kheej thiab kub zoo los yam, tib tus kub soob zog lawm. Tej yog tau ib tug nyuj kub caws no ces yus los tej ib nyuag saib ntsia pom yus zog. Cov nyuj loj no nej yus cab loo thiaj li phim yus. Tej cov ntawd mas xyov lawv ho xav li cas xwb. Nyob no ces yeej hais kiag tias nej thiab peb ces qhov poob yog qhov ntau, qhov laib ces qhov tsawg xwb, nyuj sib nraus yuav koob xwb. Tab sis yeej hais tsis dag, koj muaj kiag nyuj sib nraus yog ob peb tug koj no ces yus yeej muaj kev phooj ywg tshaj. Yus muaj kiag nyuj sib nraus tsis muaj lub tsheb thiab lauj, ces yuav kiag tsheb thiab ces yus haj tseem muaj zog qwj thiab. Yus yeej muaj, yus yeej muaj kev phooj ywg tshaj. Tau tsis lawv yeej paub yus, tab sis muaj muaj ntsuag tas, koj muaj lawv yeej tsis paub koj, lawv tsis paub koj li. Npe ploj kiag ntu no. Ces koj muaj nyuj sib nraus paj lug no ces tus twg tus yeej paub koj, yam hais muaj noj qhov twg koj xub paub no ntag. Zaj ntawm nej tso no ces tshuav nyuj ces tshuav koj los? Tshuav pem thiab los? Kuv ces twb tu coob yam txhwv vwj. Koj mas ib txwm kuv yeej pom coob. Koj tus no ntshe luaj nkaus txhwv vwj tus npum faj thiab ntag yom. Sib luag thiab yom. Tab sis lub pwg loj dua, pwg siab. Thiab dua yuav ib yam li tus npum dawb, dawb npum faj nkawd. Tus no phaj nyuj loj, zoo twv npias ntawd. Lub taub hau nws ho haib zog, caj dab ntev zog npum faj. Tab sis kuv cawm haib tshaj npum faj. Tus no muaj tsim. Tus no ces nyo taub hau ces yog mus sab pom sab twg ces dag yuav plam, dag taub hau yuav plam. No yog ntob nyuj los ntshe yuav caw yom. Npaum nkaus dab tsi Nom Txoov tus muab lawv tus nyom ntog ntawd. Yam tus ntawd ntag yom. Ntu no tus ntawd puas tau muag ne? Nej tau cov nyuj kub zoo heev. Tau ib tug ntas los ho tau ib tug caws no thiab. Tus no yog tus ntas, tus no yog tus tij. Tej ob niag nyuj loj sib luag los tus nrad tseem mos hab yom. Tus nrad tsis tau rog. Tus no zog me. Loj sib luag, pub rog. Pub rog tej loj sib luag, tus ntas tus caws no thiaj li. Muaj tus ntas, muaj tus caws, muaj tus kub yiag, tus kub ncaj thiab. Lawv mus txog xaiv tshaj plaws muaj txhua txhua hom. Cab koj tus caw tuaj nrau kuv tus caw, muaj li tiag. Cab tas tuaj nrau kuv tus ntas los yus muaj cab tus ncees ncees tuaj nrau kuv tus ncees. Yus muaj tus ncees. Nej thiaj tsim nyog tu nyuj tiag tiag. Coob no thiaj li. Koj tus npawb xov tooj koj tsis laib los? Ib pliag mam li cab tus loj tod seb mas tib zaug hais no. Ib tug sab dab ua siab ntev na mam li, leej twg xav yuav tus npawb xov tooj tus lej xov tooj ces ua siab ntev saib kom tas. Tij laug Loob cov nyuj tus npawb xov tooj tus lej nyob rau hauv qab na. Siab ntev ntev os. Tus no loj tshaj plaws muaj tsim tshaj plaws nej saib no kiag. Xav sib nraus kawg kiag na. Muaj tus xav nrau tus no, tus no thiaj dub kawg nkaus.